i regnarem. Nòstre sol mèstre es aquel que fa nàisser la flor, lo blat e l'èrba tot l'estiu. Lo pregam que nos daisse. Basco e occitan, que volem declarar aquiu quauques principis qui'ns animan nosautes qui vivem sus territòris aucupats peus dus grans estats capitalistas, la França e Espanha. Ne reconeishem pas nada legitimitat a París e a Madrid entà miar politica sus l'espaci pirenean. Ne reconeishem pas e que denonciam l'existéncia d'ua termièra fictiva despuish lo Tractat deus Pirenèus qui dessepara tres deus quate pòbles pireneans. Qu'anonciam que la solidaritat internacionau sus aqueth espaci serà mei anar mei hòrta que jamei. Enfin, que lutam amassa tà l'independéncia e lo socialisme a noste. Visca Pirenèus en luta! Per part d'aquesta segona edició de Pirineus en Lluita, esdeveniment que acull representants dels quatre pobles pirinencs, aragonès, Aragó, català, País Basc i Occitània, que volem denunciar aquí que els principis que hem arribat després d'aquest segon certamen. No reconeixem la legitimitat ni de París ni de Madrid. No reconeixem pas una falsa autonomia ni de la nació occitana ni de cap dels nostres territoris que continuen sota jurisdicció dels estats espanyol i francès. Continuem creient que la solidaritat internacionalista entre els pobles és l'única via per acabar amb la pressió social nacional i de gènere que patim com a poble. Visca Occitània lluita, Occitània lliure, visca els Pirineus en lluita. Visca! Est-ce que tu peux le montrer un peu en hébreu ? Después de esta segunda edición de Pirineos en Lluita, os aragonesos queremos estar aquí también con os germans occitans, os germans catalans y os germans vascos, tà no reconocer a legitimitat dos estaus francés y, perdón, y español. Queremos pueblos libres que vivan en libertad y en dignidad, en igualdad de género y que defensen sempre o territorio. O territorio que siempre ye amenazao por a despoblación, por os entivos y por a destrucción de nuestro patrimonio cultural, lingüístico e identitario. Somos cuatro pueblos en luita. Somos os Pirineos en luita. En tanto Aragón, en tanto Cataluña, en tanto os Països Catalans, en tanto Euskal Herria, en tanto Occitània. Aital la tronçonada, aital canta l'aucèl. Aital la tronçonada, aital canta l'aucèl. E dels galets avèm lo crit de guèrra, lo cantarem, lo canto retornit. À l'occasion de cette seconde édition de Pyrénées en lutte, événement qui regroupe des représentants des quatre peuples pyrénéens, à savoir les Aragonais, les Catalans, les Basques et les Occitans, nous voulons énoncer ici quelques principes qui nous animent, nous qui vivons sur les territoires occupés par deux grands États capitalistes que sont la France et l'Espagne. Nous ne reconnaissons aucune légitimité, ni à Paris, ni à Madrid, pour mener des politiques sur l'espace pyrénéen. Nous ne reconnaissons pas et nous dénonçons l'existence d'une frontière fictive depuis le traité des Pyrénées qui sépare trois des quatre peuples des Pyrénées. Nous annonçons que la solidarité internationale sur cet espace sera toujours plus grande et toujours plus forte. Enfin, nous lutterons ensemble pour l'indépendance et le socialisme chez nous. Visca Pirenèus en luta. Auec! Sèm montanhòls, aimam l'independéncia, l'aimam, l'avèm amai la gardarem. S'i a pas de rei en França, nautres i regnarem. S'i a pas de rei en França, nosautres i regnarem. Nòstre sol mèstre es aquel que fa nàisser la flor, lo blat e l'èrba tot l'estiu. Lo regal que nos daissa lo gost del pan e briu. Lo regal que nos daissa lo gost del pan e briu. Tenèm la baia, tenèm l'agulhada, e nos vam vièr sus la capa del cèl. Aital la trochonada, aital canta l'aucèl. Aital la trochonada, aital canta l'aucèl. E dels galets avèm lo crit de guèrra, 81 que fan tot retronir. Èm passats sus la tèrra, aimam nos far ausir. Èm passats sus la tèrra, aimam nos far ausir. Pòbles qui viven sus lo territòri pirenean. E donc, qu'ei un moment d'escambi que dura dus dias, que recebim delegacions de Catalonha, de Bascoat e d'Aragon, e qu'escambiam subretot sus la politica a miar, donc qu'ei tostemps dens aquesta esfèra ideologica sus l'independéncia e lo socialisme e lo feminisme. E augan qu'avem volut har un petit simbèu pendent la manifestacion d'Hestiv'Òc, en cremar lo Tractat deus Pirenèus. Voilà, pr'amor disem qu'ei ua termièra fictiva qui n'a pas nat d'interès, qui dessepara tres deus quate pòbles deus Pirenèus, e donc qu'èm contra aquera frontièra. E donc que l'avem cremat amassa aquiu davant la maison comuna de Pau. Vosautres que seretz meilèu en favor d'ua comunitat, ua grana comunitat dab tot lo monde pirenenc, per atau? Pas forçadament, n'ei pas ua volontat de crear un estat pirenean, mès meilèu de pensar l'Euròpa deus pòbles. E donc, los nòstes pòbles vesins, aquiu, taus gascons, au mensh taus gascons en Occitània, mès que son los vesins deus Pirenèus. Donc, qu'ei un espaci interessant de tribalhar, un espaci montanhard, dab realitats diferentas en foncion deu país e de l'estat, e que vedem que dens cada país i a las medishas idèias e lo medish pensar deu futur. E donc, forçadament, que's vam apressar d'aqueth monde e chic a chic vam ensajar d'apitar causas comunas. Voilà, donc, que seràn utís d'accions, d'informacions, lhèu electorau, que vederam a l'aviéner. Mès qu'ei un escambi qui's desvolopa e qu'ei plan. E perqué n'avètz pas profitat de l'empont aquiu, per exemple, tà har ua manifestacion de mei gran endom, pr'amor qu'aquiu, la tòca que pensi que de sensibilizar lo monde tanben, donc, que serà plan d'anar cap au monde d'un biais mei hòrt, non? E, escota, que'n vau parlar aus organizators de Accents du Sud, d'Hestiv'Òc, e lhèu que vederam se disen òc tà l'an qui vien. Mès pensi que serà pas tròp dens l'ambient de, voilà. Pensi pas que sian tan contras, mès bon, qu'ei un hestenau pro subvencionat, e, bon, las subvencions ne serven pas a cremar lo Tractat deus Pirenèus en França.